Kuah. Con. Iya, le nampak itu. Jelek kan? Nah. Asik. Kan tak PRW kemana? Bakat cuma tuh memandang. Manukia alangan dari muki tapakia ayam zina di laman calia urang mambia pamit nana diri nana denai sayang sampai hati bang ade mambia pamit nana diri nana denai sayang samantang alang ade pandai tabang malayo asakan dah hati sado calia ay nanakadiam dia ay bini orang di pece duo calia bang ade nanakadiam dia ay bini orang iyalah kami pulang bakas siabana mato kawan mamandang sampai hati ondene loko irenai apon na denai puyo Pak RW na iyo pulo nyokan nai hati karang saruaso jiko nyo malu bisa dikubu dalam indah denai kataru muat candoiko di malam baik mai iswa ale katibo hilang ayo hilang urang nanen sayang di malam baik iswa ale katibo cali abang Henry laba goyang-goyang sa Bang Henry kamu ko laba goyang Bang sono bau baju merah tuh kasihku iyalah oi di tangan orang manyalang bayi ay samantaro dia bang ade Pak RW di tangan orang manyalang bayi ina samantaro Iya alangan dari buki tapaki ayam jina di laman sampai hati kaina maambia babaju hitam pakai jam tangan dari tadi kaina denai nantikan onde jawaban Pak Camai malamku bakas siabana mato kawan mamandang sampai hati ondene luko irenai apun nana denai punyo Iya, wati lado, ina lado, yola sialai. Itu jadi ambil lo tuh punya kak bang ade tuh cari lo dia olah sih. Bang Peri aja lah dia olah banyak. Bang Peri, jadi olah sih kok bang. Oh, bininya sedang ma WA kecilnya. Ndak pulang abang carai wak kecil. jika kaina
sana pulo. Tolong bawa ke Pekanbaru nang gadi-gadi. Baby Yoyola itu kandaknya sabana lain salero Pak Camai kini ayam potong ampe nana dicari no. Pak Camai dangala kini baina bakato sabana no. Mungkin gigi ala mulai abi namun salero Pak Camai amuayo. Mungkin nyo gigi labaran suabi namun salero nyo amuayo. Jika ba itu kaina kini bakato cubo kaina Pak Camai tolong dangakan. Jika itu kini onde cado salero nana buat pirang onde dikandakan. Dek lai samo-samo barambui pirang kini onde rambui dene kini jo baby. Biarlah dene Pak Camai ambil saja pangganti de indah ado onde malam kini. Ambil saja Pak Camai dene onde pangganti de indah ado. Op. Baby itu anak ambo. Jarus sualalai. Pak Camai begini bana bakanda dek bang ade Pak RW dengan malam ko. Oi kakami Pak Camai mengaku anak kalau mawe anyo sayang ayo. Oi kakami baby tu mengaku anak sabang ke anak baguyu juo. Hey! Lajale baby baru tujuh balik umuanyo itu pulau di gaduanyo abah gadua ayam potong ampe oinan paralu basayang dewe asajo pia indah inyo kamari namenta sajo kirim makan juo. Hey! Bakas ya mana mato kini memandang sampai hati di dalu koi dinai apa nang dinai punyo inyo na iyo pulo oi sadonyo ambiak kasadonyo. Hey! Pandang laka ari dek Pak RW pado sibuk Pak RW di ape sajo. Elok lagi toda onde bajale-jale oe janak kami menanti kini ko. Elok dan awak bajale-jale oe jan ditunggu dah oe lamo-lamo. Kisah bro. Asik hey. Sana kaina mandake bana beko bangade ko berang
lagu Bang Ade.